Yes. Hama nizeye ko muri amahoro. Sinari mu migambi yo gufata kano ka video, ariko bibaye ngombwa yuko ndagafata. Muri kumwe na Mr Julius 257. Umviriza uyu mutipe ibintu avuze, hama muce mugira ico mumbariye. Ndagaruse mu kanya. Mwene muvyumvirize. Je ndagaruse. Vyumvirize ubu nyene. Je nama nababwiye, buriya umuti wa malariya hari uwupfupfahaza za Coartem, hakaba na kinini mu rurazi utuma malariya icika. Ni sinema 24 ko mubitsi abantu benshi muraguruka: "E mama, muri Zambia dufatwa nabi. E mama, muyomba araguruka, atera ijido wo kwibaza ngo ni Rambo." Reka nababwire, mwebwe aho kugira ngo abakobwa bo muri Zambia mubatere inda bavyare ibiswi vy'inkona, mubavyare ko mubarongore, mugoma mutera umurindi muza gutora abakobwa bo mu Burundi, mutora abo mu Rwanda, mutora abo muri Kongo aribo mugira abagore. Rongora abo bazambiyakazi kugira ngo muronke ubwenegihugu bwaho. Nibagufunga ntuzomarayo n'indwi. Ni ukuri kwa Mungu. None ariko mwewe muzoza mwivangura, bazobavangura nyene. Iyo muvanze igisirikare, mukavanga igisoda, byose bikagiye bikaba mixed, Bikaba mélangé, birabananira kubivangura. None nimwe mwivangura, mugira isengero zanyu, mukagira ubugwi bwanyu, Bazobuzwa n'iki kubatoza intoki? Ahaha, bafise ibikobwa bifise inyashi, my friend, bitera amada, bibyara imbonerakure, bibyara ibiswi vy'inkono, bibyara inkotanyi, bibyara abanyamurenge, Yes, bazoza kwiroturuva cyaravanzwe. Yes, ni 24. Abantu twamenyanye ntibigire baba mu kangaratete. Menya impamvu Esiteri yagiye kuba umugore wa Potifari kugira ngo acungure ubwoko bw'iwabo. Abo bakobwa b'amagutiya, kundana na ba Piri na ba Banda, urekane na ba Habyarimana, Ubareke, Bankurikiye ubihoze, ukunde ba Piri na ba Banda uraga. Okay, ndibaza mwakumvirije. Avuze yuko mubatera inda babanda, mubatera inda, igisirikare kivangwe. Ni ukuvuga twese twinjiranemo, twinjiranemwo. Ngize ico ndunganiye wa muhungu, sindakuzi nyomba ukora kuri Cinema 24, nakuzi, ariko umunsi umwe tuzobonana, ndaguha icupa, nimba unywa soda ndariguhe. Ngize ico ndongeye ko kuri ibintu avuze n'amasengero, twarivanguye twebwe abanyamahanga. Usanga twifitiye iki amasengero y'iwacu twebwe nyene, abarundi gusa, abanyarwanda gusa, twaravanguye ya. Nta uhari usanga umurundi. Kubera iki? Okay, kubera iki katolike canke anglikane, katolike batavanguye? Kubera ko atari katolike y'abarundi gusa, abanyamahanga b'aba katolike bagiye gusengera muri katolike, kubera iki batagiye kubafata? Uyu mutipe nubwo yavuze mu buryo bwa comédie, muga hamwe hamwe icyumviro nico, kuko urabona nk'umuntu yironkeye utwo duhera atuma ko umukobwa wo mu Rundi, umupasiteri agashinga urusengero rw'abarundi gusa, ehe byose. Urumva abarundi ntitukeneye gucankana n'aba ibiki, ntitukeneye ko barongora mara ngo bakobwa ibiki n'ibiki, ntitukeneye ibi n'ibi, muca muvyumva nawe. Ni ugutuma ko iwacu niwe bafise, sinzi yuko bafise ibitandukanye, ariko nubwo yavuze mu buryo bwa comédie, je hari ahantu ndamutegereye. Uko tubavangura, uko tubikumira, natwe niko bazotuvangura. Bazotuvangura uku nyene, nka kurya nyene usanga mwavanguye, bavanguye, bavanguranye ya. Okay, hama mugire ibihe vyiza. Muri kumwe na Mr Julius 257. Ntiwibagire gukora subscribe ahantu hose uherereye kugira uzoze wumva ubona ama up to date. Tibagiye no kumfollowinga kuri Facebook.